E khublei ya phi waroh ki paralok kiwa sniawsuk wow ap ya ki khubor wa phylla ha u new channel. Ki khubor wa phylla kiwa kwah u pynsniaw cha phi, wa yap ar ngut chipayu chynrang wa kynthai, hadien wa hang diñ nar namo hang diñ chawla ki hachwa wow thiah. Tæ ton sdang i cha ki khubor. Ar ngut ki khynnah da yap ki hadien wa thiah ki ha kamra yong ki, deiwa booh diñ nar, namo booh diñ chawla, khnang wa yow chit, neidaw wa kjam wa re dei miet, ha ka wi ka chnong yong ka wi ka district, da ong da ki pulit. Ya kitæ ki ar ngut chipayu wa yap da tip pyrtuit ya ki kam ka Neha, kawa dang 15 snem yrta, wa u Ans u wa dang 14 snem yrta. Ya kini ki ar ngut chipayu da chem wa thiah yap ki ha thaw thiah yong ki, ha ka wi ka chnong wa tip kam ka Dadheru, kawa hap hapoh ka Char Thawal Police Station area yong ka district Muzaffarnagar ka Uttar Pradesh, nin ka sngi Tuesday. Neiliang u pa yong kitæ ki ar ngut chipayu u Rajendra Prajapati da ong u, wa kitæ ki khon yong o da thiah ki du ki donhi ha kamra thiah, wei da pynkop diñ nar, namo da booh diñ rngaw ki, dep tæ booh ki hajan thaw thiah, khnang wa yow lait ki u kjam, neidaw wa kjam wa re heipor miet, tangwa katæ ka kamra thiah ki da dap ko da ka lyer wa ka tdem wa sih, kawa ktah ya ka met yong ki, kamtæ hadien wa riñ mynsiem ki ya katæ ka tdem wa ka lyer wa sih, da poi chei kut mynsiem ki waroh ar ngut. Tæ kani man ko kam ka jingsneiñ ya i waroh, wa ym jooh hoi u booh diñ nar namo pynkop diñ rngaw i heipor wa thiah, neibhah ka tdem wa ka lyer wa mih toh kawa sih suda, kawa ye u chim yei mynsiem yong i. Tæ du kini donhi kiwa kwah u pynsniaw cha phi. Ya ki khubor da poi cha wa kut i, khublei ya phi waroh, sniawbha ham da mu ya subscribe ya u new channel, khnang wa yow pteng chooh chooh phi yoh ya ki khubor wa thymme hei ktien Pnar. Khublei chibun ya phi waroh.